ego scripsi hanc missionem fore ora decima sedende dixi cui bono Ita non est qui mi bonus ago quandolibet ago non quando curandingast. Salvete omnes, fatores et patrices latinitatis vivae. Horie tranquillam emissionem habemus vobis. Ut vale, Sodexi? Ego optime, valeo, sum in loco amoenissimo, procul a cultu humano prorsus, sum procula negotiis, in profundissima desolatione Arizonae. Sì. Non iam habeo meum negotium possum requiescere breviter apud meam familiam. Mea matera autem per totum diem ut ludum dronorum spectare. Ut magister vulpius est maximus fautor, huius serie. Non lac mihi idem seriem spectare apud meam matera. Intellegum. Ne mihi quidem placet, ergo assentior pancratice de hac re. Ego habeo ut videre potestis habeo et ut videre potes habeo casulam in desertis locis et omnia benesse habent illic est sol plus minusue Sol lucet. Hodies dies nubilus sed melius est ia. Nunc tempestas est egelida. Tempestas egelida est nunc. Sed interdiu, id est significo tempore diurno, tempestas est valde calida. Erant septuaginta quinque gradus, heri. Septuaginta quinque gradus Fahrenheit, heri. Este Dum figure mihi. ambulare, dum Vedere. ambulo in desertis. Erat sol splendebat ubique, et venimus ad locum ubi erat Fodina. Erat scisne ubi extrahunt metalla, erat Fodina in deserto, in deserto Interrogo. locis, erat pulcrum, sed non potui entrare in Fodina, erat vere Ave. cuniculus est, quia est etiam distinctio inter Lepus. cuniculus et cuniculum. Nimmo potest dici etiam genere masculino, et bene se habet. Bene Et se non ha. potui entrare, quia erant trabes obstruebant ingressum. Fortasse non est securum intrare. Ducentos Terrible. plus annos. Patricius iam adest ille talparius. Salve talpari, utuale. Potesne muta animalia videre? Rem acut et igisti, heri vidi coyotem. Transit viam coyotem coyotes lanosissimus, erat valde lanosus. Fortasse coyotes lapidossi. Sic. Ita. Vere est locus praecipus imus in urbem rare, quia non sumus in urbe, hic sumus prorsus in desertis locis prope saepta nationalia est national park sumus Ah, prope et licet ire per tramites vel progredas ipo licet ire diu in solitudine et vere est pax sed si io porte temere aliquid Ita. quadraginta minutas est bellendum Tusconia Tucson oporte. Habes nocibum? Habeo. E solemus edere foris semel in die Interrogo. cibum mexicanum, quia sumus propre in Ah, Mexico hic. bon Salvete trait. omnes, salve plurimum, arule, utuales, amice mi, utuales tu, David, Salve. utuales, fit in Marocco. E Tita, quid de te, quid agis, es in Marilandia, non? Ita, Maryland. in Maryland, in Marulandia. Nihil magni momenti, isce diebus, lego librum pueri scriptum, nomine Commentari de Inepto Puero. Gaudeo. Est Laude, ego legi. perquam comicum. Sì.
una sectio est quabe comica, legam fortasse partem vobis. Die veneris. Horie in scola divisi sumus in greges lectiones, greges legendi. Cum nemo tibi dicat, quem ad gregem pertinas, nescis an ad numeratus sis inter lectores, calidiores, vel tardiores. Facle tamen id enodabis, si bene inspicies tegmen libri tibi commissi. Habemus David digita et narratio de pueritia Alberti Einstein. Aha, sic, sic. Et inter caudes, caudices, inter catones. Ita. Well, catu significat homo maxima peritia. Ita. Habeo simenem fablam mean vita. In quinto gradu ni falor, necesse erat mihi legere librum Odysseam, a Homero scriptum. Autem non potram versionem poeticam legere, necesse erat mihi versionem oratione soluta legere, quia sum stutus. Quad causa habeo portasse mole spatium, David digita. David digita, est mi, est ego. Sunt etiam versiones prosae Odissea lingua, Odisseae lingua latina, gemma habet prosificationem Odisseae, et sic pro discipulis est bonum. Salve plurimum, Timotae, sive sixte. Spero te optime valere. Et, ita, mihi pariter difficile erat legere Odisseam. Coepi id est conatus sum legere Odisseam, duodecim annos natus, qui Odissea semper allicit juvenes. Non è, Ilias, nemo. Nemo vult legere Iliad inferme. Nunquam conveni hominem qui diceret, ah, mihi potius placet Iliad aquam Odisseam. Nemo. Immo Odissea est, vere, fabulosum iter ergo valde attrahit juvenes. Et conatus sum legere non graece, quia illo tempore nesciebam graece, sed conatus sum legere versificationem italicam, et non nihil intellegebam, quia prorsus non intellegebam structuras, quomodo dicerentur res, et ergo legi simplificationes illius operis, et satis bene se habuit. Sed multae partes, exempli gratia primi quinque libri, mihi manent Telemachia, mihi manent taediosi, id est, sunt partes lepidae in Odissea, sed sunt rursus etiam partes maxime taediosae, sed ego non loquor magister literarum classicarum, loquor prorsus quidam de populo, non habe autoritatem, nullam autoritatem mihi trahode iscerebus, sum prorsus homo qui difficilime allicitur a fabulis. Mihi multum placet legere poesin, placet mihi legere grammaticas. Habeo gustus absurdos, non sum ille qui sit modulus gustus. Ita, est ire mihi, mihi libros philosophicos legere, nemo vult libros philosophicos hisce diebus legere. Sic, ego puto me nunquam pellegisse novellam, est novel. Ita, intergo. Legi partes, legi non nullas novellas, sed erant satis breves partim
legi non nullas narrationes Stefani King, qui a placeban, sed eram juvenis, iam dudum mihi lego novellarum, mihi multum placet legere tractationes ubi narrantur reste populis de natura humana, antropologia, id est, et multum placet legere de grammatica historica et de linguistica. Solo legere talia. Well, rerum naturalium studia. So, mihi a prime cordi. Ed ego dixi, sum in Arizona Meridiana, sum in Arizona Meridiana, publicavi pellicula in qua dicere, Wersor in Arizona Meridiana, si quis adest, possumus convenire. Ah, bonum imperium habes. Ecce homines quem convenit. Memo adest, tibi. Ecce homines, sunt omnes illic, est gregalis imago. Est gregalis imago. We do. Gratias amici. Gratias quae venistis amici. In proximum. No. Potestis manere. Sine curasis. Potestis manere. Sine curasis, mi amiche. Potestis manere. Ergo, suspicor non multos homines esse qui linguam latinam curent in hac civitate. In hac region. Sic, sum in Arizona, sed haec terra vocatur prorsus Pimaria, sive Pima County. Est terra indigenorum, ubi sunt multi homines indigenae, vere. Et placet multum, quia urbs est parva, quotiescunque Tusconia, videtur in esse in oppido, non videtur in esse in urbe. Interrogo. Est triste mihi, hisce diebus multas memorias habeo Anglicae, sed non formo memorias Latinas, quia nemo potest mecum loqui Latinae cotidie, quare causa iam multas memorias novas habeo Anglicae. Exempli gratia semper necessias mihi a collegas convenire qui non possint scriget Latinae loqui. Post mem negotium complendum propudium est. Propudium est scelta. Necessias mihi in mente a verba Latina considerare nor possum palam hominibus lingua Latina uti. Occasione possum exempli gratia mem omicum vocare aut tecum colloqui, nil hominus non habeo multos homines. Est triste, nihil hominus possum ut suspicor novos homines in novo eboraco envenire fortasse proximo anno. Veri simile si dicis oporte te condere canalem sicut est in votis, aut quotidie possi, non quotidie, id est templi gratia, it aut possis infigi facere pelliculas in quibus exerceris lingua Latina, dende si homines spectant tuas pelliculas, dende poteris invenire apud te, ego inveni iaretum, in Lutetia et Enesiarum, id est, difficile est, et conveni eum nuper, et locuti sumus diutissime de rebus indoropais, sic, ergo, vere me convenisse iaretum, erat magnum emolumentum canalis. Tu poteris convenire multos homines. Suspicor erasse verum. Scritte plures homines quam me ego hic. Nemo adest. Ita. Benedicis. Portasse non multos commentarios habemus. Cum plantis arboribusque. Sic, hac in terra sunt arbores quia non sunt prorsus in desertissimo loco. Sum in loco satis.
hominico, antropico, id est hic posuerunt, id est erus domi posuit arbores, ad umbram colendam, sed siis ad montes illos nihil est, illic sunt montes plane nudi. Homines illi iucundi esse videntur. Stalinus Stalin dixit, nullus homo nulla difficultas. Nullus homo nulla, no man, no problem. Ergo, sine canturones... Vita est bona. Sic. Sed mihi solitudo placet, mihi placet solitudo, gemma operatur, vesper edimus, bibimus, non nihil vini, hic foris est locus, potesne videre, est pulcrum, nonne? Tam pulcrum. Sic. Et solui vere parum pecuniae, ut abere. Ad cibum amendum. No, etia. Vinum, bibimus non nihil vini, et constabat quinque talaria, quinque. Non multum. Est mica. Ita, in Tennesia constat duplum et triplum. In novi e boraci veri simile qua. Viginti talaria. Viginti. Et deinde pro loco, pro hac re ego solui aliquidut quantum trescenta talaria pro octo dies. Est mica. Pro octo diebus nihil. Et ergo vere sunt vacationes simplices. Sed deinde erit redeundum in Tennesiam, bene est. Antequam redeam in Tennesiam, ibo in Oklahomam. Quid vis videre? Illic sunt parentes gemmae, manebimus illic. Benedictis. Festis. Diebus. Dendere divimus in Tennesiam, ubi aderit iarettus. Ille nunc legit eolam. Ille... Magnum donum dare ei. Iaretto. Donum. Fortasse potes librum de proto indoeuropaeo. Habeo PDF. Multos de lingua indoeuropae. Sed ille dicit, se non le multum curare linguam indoeuropaecam, ille curat cultum indoeuropaecum, sed est bene, est. Ergo. Placet ne tibi patria America, et placet, sed sunt non nulla eresquae me maxime molestant. Ergo nunc, omnes dixerunt, Alexi tu est dexter homo, republicanus, et omnes, sed ego, vere confundo homines, quia, et nunc dicam aliquid, et omnes dicent me esse communista, sed, vere mihi America, minime placet, si specto homines pauperes, est paupertas maxima, homines negleguntur, non est socialis cura, id est, vere, si es mente captus, si habes difficultatem a mentiam, plane relinqueri solus, et hoc est quod me molestat maxime de civitatibus federatis. Vere, non est adiuvatio socialis. Si quis est pauper, est long gone. Finis vitae. Hoc est quod me maxime molestat. Ergo, dicunt, Alexi, tu es fascista, tu es republicanus, sed ego non sum, nihil sum ego, ego cogito per me, ego non sequor ideologias, cogito per me. Si quis dicit bene, politica res est diffututissima arts. Ergo, non dico ego sum, quod sum, et ago quod ago, et cogito quod cogito, si fascista dicit aliquid rectum, bene est, dicam ille dixit bene, si comunista dicit aliquid rectum, ego dico ille dixit rectum. Ita. Si muslimanus dicit aliquid rectum, dicit aliquid rectum, finis. Cogito per me, cogito, ergo sic, mihi minime placet, sicut in civitatibus federatis, dicuntur classes debiles, classes
imae neglegantur, negleguntur. Mm-hmm. Ego video pauperes illic, ferme morituri videntur, et non mm-hmm. curantur, non curantur abominibus. Ergo, hoc est quod minime placet, reliquum maxime placet. Reliquum mm-hmm. maxime placet. Non sum fautor rei sociali, sed debet esse aliquid sociale, humanum auxilium hominum. Non possumus linquere pauperes in media via, oportet eos iuare, et non est culpa eius semper, quia multi sunt morbosi, habent mm-hmm. morbos cerebri, et morbi cerebri semper existimantur minus, sed sunt peiores quam morbi corporis, saepissime. Mm. Mm. Tecum stomi, amice. In novo eboraco removerunt a seriles pauperibus. Quid? Exempligrat removerunt seriles pauperibus. Exempligratia non potes iam in statione Traminis, in the train station, mm-hmm. Pauperes in venire. Est malum, id est, Iesus docuit hoc, Iesus docuit hoc, docuit curam pauperum. Non, Iesus primundum non docuit contra draucos, non docuit contra homosexuales, omnes Christiani contra homosexuales sunt. Iesus primum docuit hoc, curare pauperes. Pauperes sunt maximi momenti. America dicit, God bless America, et omnia dicuntur cuius generis, omnes dicunt se Christianos, sed nemo sequitur documentum primum Iesu, id est. Mm-hmm. Cura proximum et ama proximum tuum. Hoc est, maximi momenti. Omnia cetera, ultis curare? Bene, curate. Mm-hmm. Sed si facis prima? Non. Mm. Where est propudium. Ergo hodie loquor communista, cras loquor fascina. Perendie loquor, ego dico varia, si vultis auscultare, auscultatis. Si, ni vultis auscultare, potestis ire ad alium canale. Mm. Placet multis hominibus a te audire mio Dominus. Semper bona cogitamenta habes. Mm-hmm. No habeo mala dicenda de omnibus et bona dicenda de omnibus. Mm. Fortasse sunt non nulla excepta, scilice, non sanno tutte, sed semper habeo, homines incipiunt sodalitium, velle mecum, e dic, no, Alexi, tu cogitas prosus ut cogito ego, ed ende animadvertunt men non habere plane ideologia, ende mirantur, dicunt, ah, tu es oppositum, semper fit hoc mihi, semper. Quid dicit hic, Arulus, Alexi est canalis tubi qui non è vidi quan vidi est lepidum fortasse debio nocte canalem spectare. I love languages. Mm-hmm. What would iam videre un momento in venium. Rogasne cur id est arule oras sic sunt similia, si accipis linguam proto-germanicam, scilicet sunt similitudines cum lingua proto-italica, quia sunt sati proximae, et tempore, nec non spatio, quia proto-Itali manserunt trans Alpes longum tempus, dende venerunt ad planum padanum. Ergo, satis contigui erant, Celti Itali erant prorsus etiam longum tempus abing. Existe multa de lingua proto-italica? Ut decet.
ut decet es placeret scire magis. Placeret scire magis. Volo aliam linguam discere autem non debio linguam latinam neglegere, quare casa nolui alteram linguam incipere. Quam linguam germani. Volo fertasse linguam sinicam calere. Linguam sinicam. Launum su... quare non? Non est libe, sunt ergo siuis scire potius de lingua protitalica, primitalica, dicamus latine, id est, protos est graec, primitalica lingua, siuis scire plus de protitalica lingua, portete habere devan vocabularium etymologicum linguae latinae. Non puto esse, sed puto publicationes esse universitarias de lingua protitalica. Sic, suspicor. Fortasse Alexi potes librum divulgare nobis. Possum ego scribere latino. Alexi ho scritto. Volo vobis monstrare parvum saguarum. Ah, turche. Loquere, loquere cum eo. Ne tangas. Habet saltem viginti annos, suspicor. Portasse. Debent... Portasse habet centum annos. No, sunt illi qui habent centum annos sunt altissimi. Prevera. Altissimi. Sunt ut caelis calpium neoboracensis. Amo tum peristudum. Aha, sic, non est... Es conductum a me, non est... Ecco. Non est... Sic. Non interrogo. Ah! Bene. Yes, non est meum. Conducti... Est partomi. Est... Sic. Est... Id est. Ego solui pecuniam, però hoc domicilio. Non est meum. Utina. Utina. Exempli gratia intus est... Valde lepidum. Etiam intus. Intus est parvum. Et hic est fenestra ex qua possum observare deserta loc. Et hic ex... Habesne septum? Gemma, quae habeo ne sic habeo, sed est procul, quia. Valde vastum. Est valde vastum. Como lo possum dicere? Procul nesca. Bene est. Non imbucis est verbum. Bene se habes. Et ergo mox potero ambulare. Mox potero. Odie non eri calidissimus dies. Post nostram emissionem volo etiam ambulare apud mem canem. Apud tuis canem. Ita, ubi est meus canis? Nesca. Fortasse mea mater eum habet. Vita bona est, amice. Vita bona est. Vita bona est. Non multa verba habeo tibi hodie. Possum iam requiescere. Sine multis cogitamentis. Sic non ita emissio si volumus facere fine mox ben estide. Non me casias nobis finire emissionem. Saltem volo dicere quod non multa cogitamenta habeo tibi. Sed ben est possumus facere emissionem simplicem pro discipulis, pro Tironibus. Nunc fit emissio pro Tironibus, ergo nulla verba commenticia alexiana. Non porta nobis dicere ceadus. Ceadus. Aus chimicus et amamus nesco. Obritus. Normulus. Vorum verborum. Normulus. Normulus. Possumus dicere et autem nanus. Nanus est verum verbum.
Nanus. Nanus. Significa dwarf. Ita. Sedest verbum graecanum. Qui ha porte latine pumilio. Pumilus et pumilio sunt sic verba quasi. Sed heri feci verbum. Qui ha trail. Non est semita. Est semita. Est trames. Est via. Et ego dixi progreda. Progreda. Ingreda. Progreda. Quia esicut via venit ex weho. Weho. Olim oliorum via dicebatur weha. Weha. Ah. Ergo weha ex weho, ergo progredior. Progreda. Fortasse apportet nobis verbum cum bitumen creare. Quia habeo vias prope meam domum, sed non sunt re vera viae, sunt e bitumine constructae. Sic. Sed non habeo verbum. Sunt ne ne angiportus. Ita. Fortasse. La tipo anche sunt paved roads nescio. Non est via, non est semita nescio. Non habeo bonum verbum. O potete monstrare imagine. Possum imagine mitere tibi. Strata. Etiam strata. Bonum verbum. Dixit noster Arulus. Sic, bene est, Alexius probat, set seueriores magistri dixerint strata est recentior latinitas, non est classica latinitas. Ego probo. Misi. Imagrem tibi. Potesne imaginem videre? Sic, possum. Non habeo verbum. Est sic. Bituminata. Via bituminata. Bituminata. Sic. Strata, sicut dixit. Arulus. Via bitumi... Sic. Bitumium. Habesne in illa domo banium? Foris est. Revera? Verum est. Foris. Volo banium iam videre. Volo banium sticere. Sic. Sed ego ut veredicam mingo foris in desertis locis, id est ego mingo hic posta. Et balneum est ita. Est simile pediculae. Est ut nomine Shrek. Est ita. Ubi est portasse tuas Shrekus. Staregus. Ministine. Et vende in veni verbum ut dicerem pleasant. Placidus mi fallo. Non erat placivus. Placivus. Placivus in placivus est unpleasant. Placivus. Amo verbum moinus. Non est amoinus, est moinus. Non, non est alfa privativum. Intellego. Sed sì. Habemus amorem, etiam habemus morem. No, non est verbum. Non est verbum. E ita? Ita. Placivus, pleasant. Bene scripsis. Placivus.
est locus placius hic. Mm. Et vere feci pelliculam in qua prorabam non nullas res, et non volo dicere qui amox publicabo. Mm. Interrogo. Est secretum, secretorum. Est secretum, secretorum. Interrogo. Habesne tuum citeram? No, non habeo. Habeo citeram? Lude. Lude Carmen Shrek. Yeah. I'm a believer. If I try. Etiam non habet bonum sonum. All stars. Nescio quomo ludicatur tuned. Non est nescio. Veniunt verba quae non sunt latina, veniunt mihi in mente verba falsi latina, ergo. Portasse strictum? Bene tent, sic, bene tenta e corda e non sunt nescio. Ergo quid ludes. Mm. Ludam novum Carmen vobis, de mea vita. Carmen nominatum est stultitia. Laus, stultitia e laus. Est horrificum. Carmen angelorum. Ita. Est Carmen angelorum. Est Carmen Kylie. Mm-hmm. Scribis jam poemata? Sic. Scribo in carta involucra. Est scribo divulsi particula ex sacco cartaceo et scribo illiquia, non habeo carta hic. Mm. Et scribo in sacco cartaceo, in fragmentum sacchi. Uh-huh. Scripsi Carmen de occasu, quia hicuere occasus sunt pulcherrimi. Sed sic ut dixi hodie est satis nubilus dies. Mm-hmm. Nurum est quia in Arizona semper solet esse apricus dies, semper apricum caelum. Mm-hmm. Est tandi figure mihi carmina scribere sine exemplis. Volo aliquid videre, aut aliquid sentire, non possum ex nihilo fabulam construere, aut fabricare. Mm-hmm. Nunc totum orbem terrarum explorare. Per vagari. Possim bene scribere. Ergo, hic scribo carmina mea. His cediebus. Pulcre. Quid est est saculus. Sic. Non sunt mihi. Est saculus ligneus. Sic, est saculus cartaceus. Cartaceus, ita. Hic habeo. Crustula. Crustula. Sic. Est bonum domicilium. Bonum domicilium. Habeo etiam Coca-Cola. Cola? Illa valde, humili pretio, venum data. Mm. Non habeo Cocam Colam veram. Mm. Interrogo. Ut loquamur de Coca-Cola, sed quidat nos? Est nutium. No? Possumus nuntium creare de Coca-Cola porta teis multam pecuniam soruere nobis, quia habemus nuntium eis latine. Possumus nuntium latinum diurgare per televisionem hominibus.
ut fiamus milionari homines. Mm-hmm. Facile, facile. Mm-hmm. Facile. Che conolo, ha? Hanc lucem accensam. Ah, sunt tam stutus. Putavi ir esse solem. Non est. In visorio vidi et dixios sol splendet. Sol splendet tutum. Erat illa fututissima lux. Ah, interrogo. Fabio. Quid est? Digitos. Non habeo verbum latinum explicandi. Sunt dactylidi contours, es etiam palmulae vel digiti. Mm. Sunt digiti. Digiti. Dactylus. Digitus. Dactylus. Dactylus. Digitus. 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 Ende habeo etiam res mexicanas. Ah. Sapit bene ut suspicor. Sapit bene. Sic, sapit valde bene. Oh, cecid. Habeo agilitatem focae. Foca non habet digitos. Hm? Foca. Mm-hmm. Mm-hmm. Ergo, si quid cadit emanibus, solemus dicere es foca. Quia foca. Ah. Es foca. Mm. Anglicae non habemus bonas expressiones. Mm. Non modi. Manus butirinae. Ah! Ex piro. Mm? Est anglicae, none? Suspicor. Ita. Butter. Hands. Ita. Non adivi ilam expressionem longo tempore op hinc. Es bona expressio. Etiam habemus fortasse nescio. We habemus agates. Mm. Orgo, Gemma, vuoi venire in breviter? Illa totum diem munere fungitur. Ah. Scribere horribile. Horribile auditu. Gemma non nunc tebe. Che adic. Non cago che adic. Ita. Non perspicila. Che adic. Habio. Emi nova perspicila, mihi. Ut possim iam totum orbem terrarum bene videre. proxima septimana suspicor habeam mea nova perspicilla. Ego sine perspicillis pessime video. Sine perspicillis pessime video. Sum astigmaticus et miops una. Non multum miops, non multum astigmaticus, sed combinatio harum duarum rerum est vere nociva. Mm? Mm. Si tantum essem miops nihil esset, si tantum essem astigmaticus nihil esset, sed esse ambo est combinatio quae vere inficit meum visum. Propter hoc non habeo perspicilla vista, quia non oportet me habere spisa, sed habeo defectus duos. Ergo, Gemma, quid potest dicere de excursionibus, de ambulationibus, de explorationibus recentium dierum? Spectasti mira? Ergo, in toto iter erat optimum in America nobis, mm-hmm. quia id est primum iter meum erat in Italiam et hoc erat bonum, sed hoc erat benecessit et amoenissimus locus est et lepidissimus, quia observatio naturae veregignit fructus in gentes. Nihil est ut solet esse hic fortasse opposita incomoda experimur ac solitum, ac solemus, quia estam sicum ut labian cipiant sicari,
et immo semper patior uorem in aere. Ergo est bonum, sed ad extremum est bonum, sed aliquantum ad appositam extremitatem. Immo motum placet, oportet mutare vestes per diem, quiam mane friget, et ergo geris oportet, si quia tanta mutatio temperiei fit in die. Expergisceris et quis pedulia spissa, et ambulo brachi, brachis nescio strictis et deinde serius quis unguentum solare et brevibus brachis et non sudamus quia est sicum. Sed calor ad est meridie, non nimius quia prorsus est december mensis. Nescio... Non est ut novi eboraci gemani hilominus, videtur aestas. Vita, videtur aestas. Junio mense, videtur, non plena aestas, sed no, uer saltem videtur, non videtur iems hic. Noctu etiam aestate friget hic. Vita. Semper. Aestate possum semper paruam lacertam in venire nasiternam pone cario illa lacerta dolio quia ut suspicor propter hiemem lacerta est mortua. Fortasse dormit. Fortasse dormit. Potram ilam lacertam semper in venire ante meum ostium. Et semper lacerta annuit. Lacerta movet caput ut hoc. Annuit. E aliquantum gallinae more. Gallina more. Gallinae quoque. Solent ita moere et agitare caput tam quam ad rocicos numeros. Quis est? Ah, es Iarentus. Non es tu. Non es sum portase ya. Ah, bene, benedicis. Non es Iarentus. Erat me per sutila videre. Erat cum mixtio, quia tu aderas etiam iaretto, ergo aliquantum factus iarettus. Portase sum iarettus. Habeo imaginem, no, omnium nostrum ergo cum iaretto. Ecce. Mite ilam imagre mihi, faeso. Mita. Ridebamus quia dum prospiciebam caelum, reisonianicum, ergo inspiciebam programma, et dixit fore nubilum caelum, diebus post solis diem. Et ides rogabamur, cumodo erit nubilum caelum, est sicissimum ibi, et erant non nulli dies, qui dicevantur nubili. Ergo dicevamus, vere ne erit nubilum caelum? Ergo die solis erat nulla nubes, et deinde die lunae erant paucae nubes altissimae, et versae, tamquam versae, et vere candidissimae et tenuissimae, et diximus hic dicitur nubilus dies, si est flocum, si est flocum in caelo, flocus flocus in caelo est, ergo nubilus. Sed hodie aliquantulum est nubilus dies. Sed dicebat esse plane nubilum. Ita. Dicebat non. Ergo contemplabamur relativitatem. Nubes altissimae
versantus. Quia applicissimus dies diceretur in tenesca. Hic habetur nubilus. Ah, sì. Virum. Oportet sic servare rationem loci. Hic homines dicunt ita. Fortasse matuna scit un docum, et potest fortasse mores aut limina mutare. Est difficile dictu. Per esempio, gratia, iam non portet tibi putare id esse foidum foras, sed in novo aboraco fortasse splende nescio. Sic, id est sermo hominum est relativus, quia homines qui vivunt maxima commoditate ergo minimas difficultates faciunt diras, et deinde homines qui sunt corroborati vita dura fortasse datis commodis minimis credunt se valde accomodatos et ita sermo est ita ponderando tamquam discriminator puerum et adultum est mac discrimen quod flet puer non est quod flet adultus. Gemma, ecce Alexius est ceadus. Ceadus. Sed unde hoc dicit? Unde hoc percipit? Alexius habet magnificam faciem. Ceadus. Alexius est ceadissimus. Si. Ceadissimus. Alexius innuenit hoc locum maxima cura. Propter oxum ceadus. Nunc sol splendet. Praeterito anno, mi fader, visi pasti hoc locum. No? Phoenicopolim. Ah. Sic, sed eramus in media urbe. Ergo nihil videvatur simile. Ac non est idem locum. Ruri, ruri est pulcro. Eramus in deversorio. Cum capone? Cum... Nulla. Non est capone. No. No, Phoenicopolis. Phoenicopolis est pulcra urbs, sed foida urbs. Interrogo. Pulcra sed fo... est sed non. Pulcra sed non. Est major. Relativum. Est matrurbium, metropolis. Est matrurbium, non est oppidum. Non potes videre stellas, quia lucet caelum, nimium. Ergo ibi erat valde difficile lux in caelo excurrere. Erat valde difficile excursionem facere, verea portebat pellere raidam. Una mora, non ita. Adi tu et redi tu. Erant tramites propriores, sed semel adivimus lacum, pulcherimum, et mirum erat, quia erat copia aquae, immanis, et aderant cacti circumstantes. Deinde clavus infixus erat in canto, et delirium factum est. In canto. Vere, tam distabamus ab omnibus rebus, et vespere clauduntur multa loca, quae curant raida. Tal parius te salutat. Tal parius. Salute tal pari. Patricio, Patricio Patriciarius. Sic, ergo erat, nescio, didicimus multa primo itinere, et nunc videtur longe aptius iter. Habetis experientia. Pro ides possumus quinque minutas agere raedam, et ambulare ut libet in pulcherimis terris cactatis. Sic non est
non est sumus in loco idoneo. Ante erat satis male. Fovimus duplum fortasse Phoenici, et egimus alias res iumus ad Musaeum con et con ubi convenimus latinista alios. Et sic, udixi cum velimus excurere et videre naturam erat longe, longe telendum. Et avic erat vere periculum nobis raedam dificere in remotis locis. Erat incaute actum. Fortas incaute. Habes ante artem a deis picta. Ecce possum id videre. Sic est magnificum est ars deorum. Erus domicili fecit, qui est artifex ille. Qui fecit mirum. Pictoris ars undique percipitur hic, quia curavit omnia et minima maxime. Curavit, sed ergo foris ille pinxit truncos arborum mortuarum. Bene. Coloribus nitidissimis, non nitidissimissimo. Et nescio sic singula curavit valde bene est valde lepidum. Est Senex? Mediocriter Senex. Non lo dicere. Palumum minibus. Senex. Palumum Senex. Optima valetudine. Valde vigil et activus. Non struit alteram domum, domicilium, proximum, ille construit. Et semper est foris et ita. Ergo est fortasse Senex bona valetudine. Bene. Deves, Alexi, similem domum construere. Si possum conducere bene est. Si, coc argumentum erat esterni diei et decreuit. De creuimus esse fortasse familia Gemmae potest te juare. Familia Gemmae habent tam multum pecunia eut facillime in post. Ok. Nescio ansit verum. Ego memini, ergo vobis narrabo anecdotum, ineditum, narrabo vobis ineditum quod oli moliorum factum est. Ego veniebam in civitates foederatas et semper assuetissimus feminarum italarum semper putabam esse solvendum mari. Id est in Italia nunquam femina solvere debet. E timo imo saepissime soluit gemma mihi, saepissime illo tempore gemma soluebat mihi pro prandio vel pro rebus. Et demde intellexi curquia illa est erat ex familia satis diviti. Ego nesciebam gemmae familiam aber nunc non habent multum utu eredicam, sed illo tempore non haverunt pecunias. Non hoc est aestis problema. Multum solvunt nunquam habent pecunias, sed neque habent bonam rationem pecuniarum. Ergo fortasse quod vult significare est patrem meum habere maximam fidem apud creditores. Ergo habet creditam pecuniam non limitatam, infinitam, sed non habet pecuniam, ergo non est facile dicere. Quia ille were familia mea habet nullam pecuniam superit, semper sumitur statim
pecunia merita, ergo nescio ille habet est uere peritus, est uere ingeniarius peritus, ergo si meres tam multum in anno, etiam si non habes pecuniam reconditam, nil hominus optimum creditam et fidem habes. Ergo est... Non ut magister latinitatis. Id est si pater meus haberet minorem familiam, ergo esset dives. Mea massa, Sophia, semper solvit pecuniam mihi. In fortasse popina, ea vult semper quibum nobis emere, et occasione homo aut, comore dicitur, waiter. Minister. Quid est, cur non emis quibum ei explicaed quaeso, deni dictam, cura adiud mi amice. Dende ille cancellatus est. Illo momento cancellatus est. Gemma semper solvebat, etiam olim olion, et omnes rogabant. Ergo, est facile explicare oquia. Ergo, sum femina quae semper prospiciebam, id est longam rem. Gemma, porca miseria. Nullam rem ita. Nullam rem aut longam rem cum mare. Ergo, id est, si erat seria res, et solvebam meam pecuniam nil erat, quia infine lexi pecunia et mea pecunia est eadem. Ergo, id est, est incertitudine rei, quia si cura res communis cui bono nihil refert, qui uter solvat. Unum sacrum numorum habes. Si, habemus communionem bonorum nos, quia somus coniuges sine distinctione uniae. Nunc non possum dicere, solvit Gemma mihi, quia habemus pecuniam una. Habemus plane una pecunia. Meum stipendium ponitur in loco Gemmae. Tita pon. Bene est. Aportet mihi donum Sophiae emere, sum stutus, non emi donum. Ne ego quidem. Neque agam. Labes ne consilio? Neque agam. Non, Gemmae dico. Aportet tibi ali quidem, Gemmae. Non potes nescum celebrare sine pecunia soluenda. Sed iam abui donum, ate, nesceu quid dices. Id est pro natalicio dicis. Pro tuo die natali, sic, emi ei subscriptionem brilliant, brillanti. Brilliant est situs in quo potes discere maxime academiche, scolastiche, rem naturale. Fisica... Interrogo. Astronomia... Non interrogo, quare casa non interrogo. Non sum peritus, quare casa non necessias mihi hanc subscriptionem habere. Si, si es magister lingua e latin. Ergo, curo imo discere, sed ob maximam curiositate, non sum incuriosa. Et quia mihi placet maxime praestare, etiam in minoribus commissis, ergo docio pueros, rem naturalem sempre gratia sum pueruli, sed nil hominus placet vocabulis ad rem, ad ibere vocabula ad rem semper, et inspirationem sumere pro argumentis futuris in scola. Tu es optima magistra, sine dubio. Gemma est optima magistra. Tu es optimus magister. Ego non sum optimus magister, sed illa est optima magistra. Ego sum, ego scribo, puto bene, docere non est prorsus mea arts, sed est eius arts. Sic. Quod me secernit est strenuitas prorsus, quia multa abalis magistris et iam magis intelleguntur, sed ego semper
semper nitor mandatis et commisis. Etiam ni placent mihi, se si placent etiam magis. Ergo, si aliquid ago minus bene, nunc, tamen post quinquennium agam, veritissime, quicquid sit. Hac te causa didici latine quia quator annos oportebat iam adesse magistralia? Io non lo capo nessuno, quindi basta con queste stronzate. Non interpreto. No, io c'ho da fare, non c'ho da perdere. Ascoltate, sì, sano, Patricio. No. Non est latine. Est homo qui iratus est mihi. Est iratus mihi quia facta est iocatio absurda sicut. Volo peliculam iterum audire, quaeso. Fortasse possum paca verba intellegere. Putono esse illicitum publicare nunti aliena. Ergo. Est illicitum, no? Sed possum tibi praebere ille me voca texianum. Sic ille me voca texianum. Ergo dici texano! Ascolta texano, io c'ho da fare, non c'ho da perdere tempo con queste mie. Texano. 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 Non è texano. Salve plurimum, Jacobe. Salve. Ah, optime. Sum spocus. Spocus. Vere nunc sol splendet, et ergo portet demittere calorem, qui aliter hicerit inuibile. Inuibile. Debeo etiam ambulare. Fortasse finis emissionis. Erit finis emissionis ben est. Nescio proximam, quando posso... Fortasse... Obvio dicendum, tamen. Nisi organi. Adesse consiglium fortasse... Ergo hic culina est macerime instructa, et homo dominus curat valde de purgamentis, ergo portet strictissima ratione. Est democratico. Quia si eicimus plasticacea aut aliquid fortasse maleferet, ergo primo die conate sum facere caffeam, sed non bene cesit, emim ergo primum in vita, emi quid est? Emi caffeam como licitur id what do we do? Legere. Solubilis. Solubilem. Ah. Solubilem caffeam. Comodo fit ut vides. Solubilem caffeam. Sed non sapit caffeam. Hoc est dicendum. Sapit non male non item et non olet ut caffeam. Non olet ut caffea. Sed nescio est facilime actum, est facilime facere caffeam, ut vis, sed non sap caffeam. Electi, non obidis caffeam. Nescio quid nam sapiat. Sapit truncum putridum arboris. Sapit non male. Si tu accipis truncum, conteris, et dende infusionem paras in aqua calida, ergo sapiet. Non sapit bene. Sapit memorat humum aut corticem arboris, aliquid hoc, sed non est male. Fortasse con arbor. Ci sono capo. Sì, ergo est sunt res, qua solemus primum experiri in itinerigus. Se dubi sunt emissiones latine divulgatae huius farinae, ubi invenium tur emissione subi fit delirium, sunt omnes serissimi. Non serissimi. No, nimmo non sunt serissimi, sed non sumus prorsus ut canes dissoluti, qui locuntur sine meta et sine cognitione quadam. Non sumus prae cursore. Sine concilio. Dico, nos sumus unici divulgatores latinitatis huius farinae. Nescio anzi due erumi amiche. In una re, in nostra re. Ubi fit. In nostra familiari usu latinitatis. Ubi fit tanta et talis latinitatis. Ubi fit. Non, est familiaris latinitas minimo in usu. Minimo in usu aduc, ergo sumus valde pauci, qui volmus praesertim tractare
omnia in animo latine. Et si fiunt menda et sermonis, est quia loquimur constante, retiam dum loquimur anglice loquimur mendaciter. Nonne? Yes, potes fieri ut mendemus. Si loquio, si, non, si loquor italice. Non ego sed molti si loquor italice, constante per ambico. Constante. Constante est, menda habes. Sì. Est usus genuinus linguae latina. Si vultis hoc potestis hic considere nobiscum et loqui latine aliter, quale proximo. Memo massiam docere linguam latinam, ut possimus una colloqui. Fortasse, e non habet desiderium discendi linguam latinam. Forse habet multa alia agen. Ita. Est mons latinus. Dicitura Marcus semper mons latinus. Libenter. Quis, qui velis, ascend montem latinum, est meta. Est meta. Meta magnifica. Maxima et magnifica. Marcus potest iam, ut videtur mihi, libros legere. Legit quotidie libros latine. Legit etiam horas, tres horas, minas horas fortasse, aut aliquam, non nuris diebus, diutius legit latine. Ille dixit mihi se legere ternas horas, aut si auscultat latine, etiam duplicare tempus. Ergo si tantum auscultat, etiam. Quid ei sibi destinavit senas horas auscultationis latine. Simulis brevis. Fortasse iam. Fortasse iam spectat. Fortasse. Sì. Salve, Marce. Ille tamquam Alexius vot non nullis temporibus instituere, constituere strenuissimam disciplinam rei, et ergo nescio nunc ratione meus, sed, sed non nunquam ille destinat sibi maxima studia. Ita. Ergo erit sic, discit multum. Ergo in insulis Filippinis caffeae omnes sunt solubiles. Non potes emere caffè ansi. Sicut decit. Probes quitu. Non ibimus in Filippinas. Oh. No, andios. Est tut in Arizona. In Arizona potes facere caffè ams et sies in loco remotissimo ergo habebis usum aquae limitatum et erit incommodum lavare fercula. Bonum erit tibi, si dices talem caffeam bene esse. Quia si vis curare tibi optimum caffeam oportebit quina dolari solare. Magis la pelliculam quaeso, ego abibo, valete. Andrew, vot semper iterum iterumque gemam videre. Scilicet iocor, scio gemma est affabilis. Gemma habet summa affabilis, ergo sine rabie Alexi nemo videre, nemo asficere tas peliculas. Quia affabilitas non tam alicit ex me sententia. Tempus optimale hodie, tempus optimale. Hodie est sic est tempus egelidum, bene se habet, erit expectandum ad hoc aliquantum quia erant nubes, quae operiebant caelum, ergo portebit aliquantum amplius expectare, sed erit aestas. Dixit, non omnes ate mearum tam horribile sunt. Ita. Quid facis, Gemma? Us capet? Facis capire, volo et ego. Non male sapi, quia nunc tertium poculum paro. Capire non vivenda est, tibi. Nam, nunc iam tertium poculum paro. Ite. Habio caffeam, non multum, palulum. Es non. Videre.
Habes caffeam sicut normulus. Ita, sum, non sum ceadus. Ego sum ceadus viabeo. Cario, tam. Cario magna mentula. Salum est. Ah, bene se habet. Placet mihi semper, vos convenire. Possumus aterare de nugis. Ita, ita. Proximum fortasse poterimus ex meo domicilio emissionem ducere et tradere. Mm-hmm. Quindi ergo dicit David dicit est solum umbra caffeae, est verum, est bona sententia, est solum umbra homines. Ah. Qui erat. Est solum larva caffeae. Est larva, est umbra. Sì. Aec est umbra caffeae. Mm. Quid putas de hac sententia? Hodie tempus optimale. Fortasse. Optimalis, placet netibit adjectivum. Fortasse. Quid mi possumus semper nostras sententias mutare. Ego dico, tempus confinale tempus optimale. Mm. Qui sum in limine inter civitates poederatas et Mexicum. Et hic semper tempus est tam bonum. Ergo, tempus confinale tempus optimale. Habesne desiderium visitandi Mexicum? Sic sed non. Sic sed non. Veni in Mexicum, quia veni parodopoli. El Paso, crede mihi, non sunt civitates foederatae, el Paso. Mm-hmm. Plane non, omnia videntur Mexicana, omnia videntur Mexicana. Ego non vidi hominem caucasicum illic, erant omnes latini erant. Non, sed non loquebantur latine. Latini. Erant latini, sed non... Non sunt romani. Erant latini sicut alba longa. Alba... Est malum iocum. Sicut il rex albanus. Mm. Erant latini. Est Romulus. Tempus confinale, tempus optimale. Erit nova sententia. Semper bene est tempus in confinio americano. Tempus nescio. Tempus non habeo bonam sententiam. Tempus est iucundum. Hodie sol, dicit Patricius. Hodie sol splendet. Sol splendet. Mm-hmm. Et aves cantant. Mm-hmm. Cantantque aves. Cantant et incantant. Cantant et incantant. Canendo incantant. Ascultando aves sentio bene. Bene. Ascultando... Crasse publicabo pelliculam in qua uidebor apud Fodinam. Hmm. In deserto. Fodina remota. Ah, ambulavimus unum miliarium in desertis. Ah, dillam mihi Fodina movent tristiti quia multi homines verisimile mortui sunt in Fodinis. Erat periculosissimum. Sunt larvae verisimile in Fodinis. Amicus me patris interfectus est propter piscinam sine aqua. Non habebat sua perspicilla et no pavit in... A quid narras? Ita, est horribile. Horrificum. Id est ergo in urinabulo erat, saltavit et tabula urinatoria et
Rupit collum. Rupit collum suum. Mm. Quare casa debes semper intueri, unquam habeat, utrum habeat aquam. Ida. Est memento, memento aquae, oportet dicer. Memento aquae erit proxima sententia. Mm-hmm. Muta sententia scribimus. Memento aquae. Quia mihi in animo est, si canalis, si Deus vult, est sumus in manibus Dei, speremus ne plaudat, ita dicitu. Si sumus in manibus Dei, sumus omnes in manibus Dei, tenio. Si Deus plaudit, sed si Deus vult, noster canalis erit floridus aliquando, homines intelligent, esse magni momenti loqui latine quotidie etam simpliciter aliquando poterimus facere subuculas subuculas ubis memento aqua et omnes scient quid significet non optime sed semper melius et ita poter vita est bona et vita est bona et facies tua ita, ita. Cum rustello ita e portet portasse proximo anno nostra uti oportet fortuna nostra uti iam quod factum est est inexpectatum quia ego non putabam ferme duomilia hominum sequi nescio an habeamus multos factores nescio memento aquae et deinde est urinabulum id est tabula desultoria et hic est aqua piscina, vel natabulum, vacuum. Memento aquae. Memento aquae. Benedictis. Bene amiche, fortasse iam debeo foras. Bene amiche. Eo cum cane ambulare. Bene amiche. Bene amiche. Sati suius merdae. Quere semper libenter emitto. Semper libenter emitto etiam siloquimur sine meta sum factus sum tranquillus ego quoque quod ego vide olim curabam debemus legere debemus facere deinde qui nemo spectat ergo loquamur tranquille amici amiche et nihil aliud deinde poterimus facere aliquid medius sed non semper ascendere in catedra. Satis est. Loquimur damus exemplum non optime sed semper medius sicquid sicquis male fert quale in proximum et finis. Memento aquae semper. Aelum peretentim ascendum est. Bene, te demitto in pacem. In pacem. Forta nescio utrum habeamus alteram emissionem mox, sed spero cor possumus mox. Erit dies natalicius, tu es Iudaeus, ergo non habebis diem natalicium. Io omnus visito a familiam matris mea. Ergo est familia catholica, sunt catholici, nonne? Habemus multa similia. Ita. Tu es bonus amicus. In amicitia omnia sunt. Si, amicitia intellegitur. In votis omnia sunt. In amicitia omnia sunt. Ego velim, vere, ferre te, ferre iaretum, marcum, huc, omnes huc. Aestate. Volo te convenire, aestate, iturum. Portasse, in votis sunt. Facile erit. Facile erit. Posmus. Speremus et oremus pro scola mea. Pro scola mea. Quia si scola bene valebit nomen suum vulgare, ieri scolam non nullius momenti, homines venient, ego pergam scolam regere, et illo momento potero etiam curare potius latinitatem
in Pelliculis Vulgandis. Mm. Benedictis. Bene, amiche, in proximum. In proximum, salvete et valete omnes. Gratias vobis ago cordicitus quia ad fuistis. Gratias ago Birronio, sic ut semper venit in tempore, temperi tempore. Mm? Et scilicet, felicem vobis dico natalem Christi et sanctissimam memoriam huius rei. Bene, in proximum salvete et valete omnes. Valeatis.